Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke lo, non kimi alun kanarjan. Alun karjan amen ke lo, Jonghe Le. To tangte pini labangso alun karjan komatsi cheparjan ikma, ilitum labangso lam arjan pen nangton lang iklonang. To tangte a video le start iklonang. Jonghe Le labangso alun karjan along cheparjan atum belai ke lo, kachethang klong cheparjan abangphu mate actor, alangli men Tom Jiti mate Gautam Terang. Lapen labangso alun karjan along cheparjan abangpi mate actress amen ke aje kemenei, alangli sitame inut lo, alangli men Hunmili Hansepi. Alangtum aphan ilitum labangso alun karjan along alangtum cheparjan ilitum thek iklongpo. Jonghe Le labangso alunjir kelun atum belai ke lo, Sermon Kro lapen Monica. Jonghe Le labangso alun karjan along cherap chetodun atum belai ke lo, direction dun abangphu amen Suresh Timung, cinematographer mate mohor klemdun abangphu amen ke Jotson Bey, choreographer mate kekan dun abangphu amen ke Konok Bordoloi, lapen arje kemedun mate makeup artist abangphu amen ke Longki Timung. Jonghe Le labangso alun karjan official release pon-iklo Suresh Timung YouTube channel along. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang verte, nangtum Hensek channel official rakaminon. Pini lam arjan la-ansi kangtonlo, kurvangthu.